Samalam di Koto Gadang, di sinan kasih bamulo, tajalin cinto partamo, dek ulah bamain mato, disambuang pantun dendangnyo, barapo nomor tabao, elok-elok kalau manando, jikok anguik usah marabo, lah masak nasi rang Padang, pakai cubadak jo gulai tunjang, 40 nomor disilang, 40 angko nan datang, si cerek, oh, oh, 40 angko terakhir. Nah, tu, ya. Lah mulai malawan, walaupun ciek-ciek surang baru 40 angko terakhir. Kita caliak dulu. Oke, dibantu tap-tap layarnya, guys. Nah, ya. 40 angko terakhir, 56, 60, 22, jo 16 akur. Silakan diambiak nan di muko bana. Iyo, ado sabun tombak, yo, ado bek rangik, piliah jo nan mano katuju. Lanjut DJ, kita gaspol lagi. Hati-hati yang coki. Nah, takasih je.